Rangsakni joto viewers tei subscriber rok fula no norok no ani technical official YouTube channel o jotono no lamsogo tei jotono no khapani hamjakma tei khakufur yaparo ani friends song norok bagui ang good news tui faika norok video no fula simi paithak jora full watch kainaidi video no skip takhaidi inge faidi tinini video ni chenglai bukhago thanglaina friends song norang bagai ang tini video tui family hingke omose seng salbrum brum no social media o haikaba YouTube o seng nugui no tongo sini borom gonang Dr. Biswajit Debarma gari bago hinui tei gereng jagao bazar kata lok songsai o hinui tei khorsa khornoi sugya kori bigra rok no rangbo lepselem nei yaparo hinui seng social media haikaba YouTube ni bisingtui seng salbrum brumno seng nugui tongo update news ra hinke baksa ba aborok no nugui sini borok salayo bo gari bangmani abo tatalse bo bazar songsai mani abo tatalse hinui baksa sini bisingo bo salai bono podrok hinui salai tongmo bo seng khnao phiaba tei babaisa digi hinke sini borok no bono belekeno sajagui tei bono belekeno hamjagui baksa sini tibra sarabo bono salute khlai tongmarok tei hambai rui tongmarok bo seng social media ni bisingtui haikaba YouTube ni bisingtui seng comment rogo kwbangmano seng nainai hingke seng bono borom khlai tongmarok no seng nugo tei sabai mano hingke baksa salayo bo gari bagya bo gari bagmani abo bo haino haitese phiron habo abo tatalsi insalayo hediba norok bo social media ni bisingtui koyekta channel o norok khana battery ni dam se 3000 taka rok nango o munishu Biswajit doctor bo bahike gari bakhaba bahike auto bagmanai hinui amtira bo seng media ni khuktui ba media ni channel ni bisingtui rogo seng atom sarok khoborok manairu hinke abono baksa jara bono hamjagui tongnai rok tei bono chajagui tongnai rok baksa ni khao dao dongui thana ba wansungma rok hamya rok ungphaina hinke ani khapangni friends song ke bo je auto bag tongmani ba bo je bago ni sai tongmani abo soi kubuida erengda wngkhana tahuktai bukso hinke obono seng saimanani bagui tei kahamke bujiui saimanani bagui ang tini norokni bagui video tubui phaika tahuktai bukso je Dr. Biswajit Debarma bo je auto sini tiprasa kri rok bagui tongo mane abo kubuida da mithada na sotik da na thikya omti rok no kahamke saimana bagui tini ang noron bagui o video tubui phaio tahuktai bukso nge faidi bo kobi auto bag ba bagya baksa salayo bo auto bangmani abo osoisi tatal thokai pura tibrasa rok no mane tibrasa rok no ekdom hamya khlainani bagui se piring poroi khlainani bagui se bobisotni ekdom tibrasa ni lama rok no ekdom dongso khlainani bagui se nei baksa to sin tibrasa rok bising salayo haidiba hingke seng jora wansugui naikhe ba babi naikhe ontui kok no khanakai bo seng khao kobui haima tongo haidiba nge phiaba baksa borok bono 100% ni uno kok sai tongo bo soisoi borok kaham tei bo soisoi no ekdom kobui borok nibo salai tongnai bo khunao nge faidi bo kobuida sini kri tibrasa rok no bo auto bakha ba bagya nge faidi seng tabuk kaisa media farsani khuktui seng obidin bisingtui khanawi nalayaनो notice ni khorang nei sini kaisa channel tongo o notice ni khorang ni channel ni bisingtui faidi
koi koi da Dr. Biswajit bo otu bakha ba bagya phaidi sing tabuk kisisa puila khanawi nailena obo boram gonang Biswajit Debrahma bagwani otu nukhrang norok oro bo thaini otu down payment chara otu bagmani battery ni rang chara otu bagmani oro bo manfaika chang phaidi onosodri bo buskani mangpili no nukhana oro bo thaini bagui tongo bo hike takuk tei bu sok noron nukhana notice khorang channel ni bisingtui chini borong gonang sar Ajit Debrahma bo norok no phang sawrika tei phunu rukha o otu bo jaga bagjaka hingke khwai onosodri parao chini borong gonar Biswajit Debrahma bo aroni krisa lukurong no otu bagmani norok phang kaino tabuk nubai khena heidiba te saiman khena inke obrono ang sanan musungo taktai buk songrong no baksa haino nu yatutui no nugo ba sawi ma yatutui no sawi ma suk kai sini borok kok sajok lai tei kok banok lai salai tongarok sung nugo inke obrono ang sanan musungo taktai buk songrong no obituni bisingtui sawi ma yatutui ba buji yatutui bahaikele khoroksa tei khoroksa no sung bengai senglai ke tonglaiba hamya koro salai tongba nga obono sini tibrasarong bisingo belekheno chaya khorsa borok naidi ontikhai rigui tongmarok no se baksa negative koro salayo baksa ba podre potok ni salayo sini borok nga abono ang tini obidin bisingtui joto takuk tebuk sorong sanamusungo sung tibrasa si hingke sung soisoi sung buini bosongya ba tibrasa jat no hingke sung ontui podre pot kok salaimarok kaisa no tei kaisa hamya hini salaimarok bo kaham khlai tongoi hamya hini samarok abo belai no sumsok tei pap abo belai no khapia heidiba tahok tei buksa hingke naidi sung tabuk phang no sung saimanka tei nukha notice ni khorang ni channel ni bisingtui chini borom gonang sar Ajit Debrahma bo soisoi no sarika omo Biswajit Debrahma otu bagmani hinui bo soisoi no bumung bamang khui bo sawirika norok dau clear norok soiman khina haida dau tai bukso nge faidi a otu manai sabo mankha ba bo otu manfuru busuk rok rang marikha ba thoki jakha ba tam khaijaka faidi taisa o otu manani khukti bo sung taisa kok thaisa thani bini khukni jeta bo otu manfuru rang rok rina rangkha ba o Biswajit bai thoki jakha ba tam khlaijaka te faidi sung haino haitaisa o otu manani khuktui sung bini kok no khanawi taisa nailai norok o otu nijida pai na edisi sarkar dabak boroman mo gangkai sal Biswajit Debrahma borimani otu battery ni rang rok busi marikha rang thaito ekdom pura zero no bo ekdom pura singno se hotel logo mai sari uya kunai pura rang khoksapan rina nangyawi no singkha mangkha mokhani ni mokhai ani obokhai mokhai iko ani dol noklayo bini ngai bol nok rida bo khai noko kri injakta jai hok hingka tabuk to Biswajit no boi kebo thokai hingka kebo kobor hingka kebo fraud hingka bobo hai kok sanamusun nang bin bagai ang je nukmani hingkai to bono ekdom pura kaham kai nukjak ekdom kaham khai tongo bo kaham khai tongman jagao bono kisa somoy ridi bo je bini khaitai bo khainai bo kunu atei pathini lingo buya kisu buya ang je nukmani hingkai to ekdom betala kaham kai ang nukjak hingkai pura norong gari bara rok to tong kukrui hinui nai rok se singno ko auto bag rok pura hotel logo mai sari ya kunui singno phikung buthe baya kun sidi rohorobo hingke takuk tei buk song norok khana clear khaino
বিশ্বজিৎ থকাই না যে বিশ্বজিৎ থকাই হিनै সাইটনারক সাবো থকাই না তাওতাই বক্স নর অ বিদুনি কমেন্ট বক্স কমেন্ট খাইনানি কিচ্ছা ফানো তাপাই जाबाय दे नायदि फां फांसिनि media অজিত সার সারিকা tei noro o otumanani bokok teibo khonagana bo rang darina nangkha ba thothoki jaka tei tamo khlai jaka naidi bo srai srai kai no sawi ekdom clear ke seno rekha ke obono takotei buso khoroksa bigra tei kwrui borok chukjaya nukhungo ha auto fainani musung tongphano bicycle lok khwaina musung tongphano baksa kabang mono sini dibrasani bisingo jara bigra khangra rok borok yak tongbo yaksu yang lai tongo haidiba tini omahai jora sini takhuk Biswajit omahai borokno je auto mani abo kaham dang khana ba chaya dang khana norok comment khainani ta pawai jadi tahutai loso ang obono sana musungo kabang mono sini borok bini bagui u nanglai tongkha haidiba kabang mono kok sitra bono silsawi salai tongmani sung social media tei sung sal phekeno sung manai tongo tei sal phekeno sung nuguibo tongo engke tabuk norok ekdom poroman mankhana o to manai sabo tamni saka rang danangkha ba baksa salayo battery rang se 30,000 টাকা জমা দিনা নাঙ্গো नै salayo ha bo tabuk battery rang dina danangkha ba auto je naharmani rang dina nangkha norok khona kana bele bini bukhuktei tai sa ulta hotelo se bo mai opong sakai chawi nungui phaikya ni saw bo saydiba norok bo phangphang no khona kana tei sini borong borang Biswajit bo taisa phikongo buthebui rohoru ni bo saka haidiba takotai buso nga obono sung hambai si rile nango tei sung bahake ulta kokrok salaiba sung lama jeta kaham sanam tongmano ba sung taisa o lamano mothumani nailai tongba ani mote je ang wasumani mote ke kwrui borok manthung kwrui borok chukthung haidiba omtisi sung ridi khlaidi hinichi sung tebo phani na nango tebo se bini uklogo sung bono tebo se dumsanani nango sini tibrasani masumani mote ke phiaba sini tibrasarong bisingo bo wansani silai phano buka sitra ekdom tabubo sini tibrasarok omhairok laitong tahotai busa ngobono ang sanan musungo sini joto tibrasa takhuk tei busong tei sikla sikli tongnai rong bang sanan musungo khorosa borok omahai subai tong thanibo sung bono hambai sina nango sung bono kaham sina nango ha bono ekdom tamnai bini mungno sung tebo sukusuko tlang thai klayu haidiba tini 10 omahai ke bising habui bada bakhomba bagya borok naidibo khoroksa sini bosong hinino sini bosongno hamjagino bo tini omahai kai samung khlai tongna haidiba sung saimano abo installment auto haidiba bo sukangono saka social media ni bisingtei installment nangnai hinai puila zero daman ni bisingtei nahar phano olo sunani nangnai hini bo clear khaino bo sukangono saka social media bo engke obono baksa sini borok bujilaya salai tongo haidiba abo suna nangnai no ekmatro nung puila naha thanibo nung 50,000 60,000 joma rina nanglia haidiba khoksa kreibai no nung nahar mangkha obosible sunabo nangnai no abo installment nangnai no bagin saka per day 500 ba 300 ba 350 ba 400 nangnai hini bo saidiba je jaga route kaham je jaga kaham kai income khlaimano aro 500 ba 400 kai nahar jangnai ba je jaga route hamya ba gari kaham ke tip man thogya amtui jaga rok 300 ba 350 kai bon hanai hini bo agino clear ke saka
गाबोनो सिनि बाक्सा सिनि तिब्रासाराव गाबोनो न तेबो गोबांखाय सोनामलाय सालायो हा तेबो बानगलाय सालायो अमाहाय हिनै इंगाबोनो आं सानानि मुसुंखौ सिनि ताखौते बुसरावनो बख्रकसा अमाहाय सामु काहाम ख्लाय तमानि जरावो नोंबो मानाय आंबो मानाय निनिबो साबो सुगिया तहांखाय जुगाजुग खायदि बबाय कगलाम सालायदि हेदिबा कायसा गोरै नुखुंगो गारि लाख 2 लाखनि मानै मानथा हांखे अब बेलासि काहाम हेदिबा जों पायना मुसुं फनो जों थैयो बुसाव ओंगै सातबार जन्म नाहारब जोंहाय गोरै बररक अमतै गारि रंनो जों जीवन दंसाफोनो जों पाइसे मालांगिया हेदिबा ओंखाय अमत ठीक আছে उस्टलमेन जों सुनानै नांगौ सुनानै नांफानोथ' दाबो नों रमदि एग्जाम्पल आं दाबो गारि मानखा अ गारिनि बिसिंथि आंथ' गारिनिथ' आं हायनो खिग्लायथ' निग्लाक हेदिबा आं अ गारिनि बिसिंथि इनकाम खायनाय आं रां कारिनाय रां आजिनाय गाय अबनि बिसिंथिनो सुइ थांनाय हेदिबा सिस्टेम तो अमसबले इंके अबनो दिनै तिब्रासा हिंजानाय र वान जिरगले ताम नि बा वान सुलाय तंबाय जों साइमेनया पियाबा सिनि तिब्रासा बिसिंगनो खि एकमाहाय एकलाय तंलायखा बाक्साबा काहाम सालायो बाक्साबा हाने सालायो अमतै एकदम बेबा अमतै हाय एकदम उलाय तंखा इंके अबनो नां पाइथागोन रंनो साना मुसुङो ताकतै बुसं जों तिब्रासा जों अमतै खायनो सुबालायखा हिंखेसे रिलायखा हिंखेसे गोरैबो ब काहामनाय सुस्रांनाय हेदिबा गोनांसिनि गोनाङै दहा गोरैखे गोरै नं दहा बाहायखायाव हायं साखाव काहामै थालायनायबा हेदिबा गबन बागिनो बब दिनै बरंगनां बिश्वजित ब दिनै ब अमतै डिसिसनो नावैनो अमतैनो वासुगैनो ब दिनै अमाहाय प्लानिं खायै ब गारि रगिनानि जे मानतै सुबानानि हिनै ब यापिरि सेवै दंग तावते बुसं अबनो नरक काहामखौ बुजिदि ब जोंनो फां फांनो साका ससियेल मिडियानि बिसिंथै आं कुनु पलिटिक बाय लिंक गोरै तै आं कुनु पलिटिक रंबा हामिया हिंया बरंनि सामुं बरक खायदोंथौ आनि सामुं आं खायदोंनाय हिनै ब स्राय सेरखैनो ब सावैरिखा तावते बुसं ओमफ्राय जों कुनु कनफिउस लायनायनि ककरै तावते बुसं जों मकल बायथांनो जों नुखा बा सावै मानखा ब रिउनो दंगो बतेबो सिन तिब्रासा रंनो बतेबो बुसखांगो ब जुवाय थानाय जत पारे बतेबो खालाय थानाय ब आमतै हिनै बिनि बोखावो एकदम बतेबो कटर माखाय वासुमुं बिनि बोखावो नाहारजाक तावते बुसं इंके आं नरंनो पाइथागो सारानि मुसुंगो तावते बुसं नरक अ बिदुनि बिसिंथै बाहाय तामो साइमानखा ब बुजिखा बा तामो करक नरक बुजिवै मानखा नन बुखावो बमो हायरक मुजाखा तै बबा हायरक नरक सावै मानखा तै सिनि बरंगनां बिश्वजित नरक बाहाय मा तंखा बा बनो कुबैदा एरेंदा बमहाय बरक नै नरक वासुगै मानखा नरक अ बिदुनि कमेन्ट बक्सो कमेन्ट खायनायनि तापकदि तावतै बुसं इंके दिनैनि भिडिअ आम सुनं सिथुं तै कताल भिडिअ नरक बागै हायना हाय आपडेट अमो हायरक भिडिअ तुइ फैनाय तै नरक अ चेनेल साबस्क्राइब खालायखो हंखाबा नरक साबस्क्राइब खालायदि तावते बुसं तै अ भिडिअ नायथं हांकेबा लाइक केसा इनानि तापकदि इंके आम सुंनो दिनैनि भिडिअ सिनाय जतनो हामबाय जतनो काहाम गं तंबाय जदि तिब्रासा आयुक लकथु।